Naitwa Polycarp Achila. Mi ni mfanyakazi hapa Bomet, natoka Migori. Kareyu. Hii maneno yenye president amesema haijatufurahisha kama wananchi. Saa hizi sisi tunaumia kama watu wa mafuta, mafuta mtu hawezi ongelea. Mtu anakuambia ati ukipoteza kitambulisho anakuambia 2,000, 1,000. Mbona hawezi akaongelea kuhusu mafuta? Hawezi akaongelea zile vitu zenye wananchi wanaumia? Hizo ndio vitu wanatuambia. Hiyo ni kitu gani? Kainutikchuk ko Dennis Yegon. Kit nong'ololen zaidi ko ng'alekab mwanik chekokolany barak, notet nekokobarech zaidi. Ngunon ndoboswech Arap Ruto mwanik, ko kit nekaikai, kit nekisome Arap Ruto ko nondet, koboswech ng'alekab mwanik. Mobunot ine ulian ng'alekab mwanik. Komoingen any amune nee simobunot ng'alekab mwanik, ngap chotet cheyoe kolany barak tuguk chechang. Ngolany barak mwanik, koyoe kolany barak tuguk alak. En koinutikyuk kekuron Robert Arap Kurii. So en betutab raini, kangong'ololchin president nenyon emet, amun kakiroch chito mwananchi nebo kawaida kinde barak. So ko kit nekokeker ko koik shida kabisa. Ako mwanichuto ko kit nebo tinye komoswek chechang. So ndakalwech kobos mwanichu, kobose kit age tugul mwanichu, amun tinye komoswek, tuguk chemi tukosiek, tuguk chemi, amun ngepchi tuguk akoi ole bendi, ko kakotesak garametab tuguchoton. Koker ot oin en phosphate chekokabos. Ko ngeker komotoret kiy amun ot en wananchi alak chetemishe, komi cost barak nebo production. So that means tor komami, tor ko useless en bosonon kobos ng'alekab, mator komi, tor ko useless bosonon amun ndibos kit agenge, en tuguk 100 kebos kit agenge ko 99 komebos kiy, ko makifeeleni. Kainutikyuk kekurenon Hillary Chepkwony. Alen ko en maoni nenyun komaya lekamwaita president kobaten nombo ID kowoktos ra ngamun kor kakinde 2000 koma affordeni chito konyor ID. Ikere ile kiluseni a lot of people chemotinye ID in our country. Alen kesome ngunon en nombo ID kelei president sikobit kosoiwech namna kit netot koyai ngamun en our country the required thing ko national ID. Anyun kekurenon Mr. Yegon, ayoe bodaboda en Bomet. Makiyan ng'alechon kang'alalen president kole kakomuch inendet kotes ng'alekab kipandet akoi 2,000 ne kakokwong'utiet en taonitab Bomet ne kakokorokenet neo nea, ako kakomuch kora komwa biik alak kole imuch kotes kora ng'alekab mwanik, kokesirech wana bodaboda. Haswa biik chebo Bomani ko kemi ng'weny en ng'alekab biashara, nguni keseretos biik eleo komi ng'weny.